Ya Allah, bikin tidak that trok bangai bak droeneuh. Iko bangai-bangai model meunoe 2018. Nyoe 2024 keu jeuet bak droeneuh bangai. Ureueng nyoe keunan ka bri bangai ureueng. Keunan buet jai ka bri bangai ureueng. Cara mita péng nyoe ka ngon model robot. Nyan trok bangai ureueng. Robot trading. Bak robot nyang mita péng. Inan kamoe leupah. Jinoe di masyarakat di Aceh tergiur investasi. Mereka tidak paham kalau ini nantinya menjadi investasi bodong dan penipuan. Ada itu ya. Peuduek péng 600, dia jadi juta 200. Nyoe ka tatulak kebenaran lam hati bahwa tempat memohon dan meminta itu hanya kepada Allah. Ureueng nyang bak robot tu. Ibu biya ju, ibu gadoh ju, nyoe akidah dia. Ha, nyoe hati-hati para pemuda. Ha, perlu kita himbaukan. Nyoe adalah nyoe kon jalan untuk kita rezeki leubeh. Neukeurija kul bikasbika dengan cara berniaga dengan jalan yang halal. Wala takul bidinika. Bèk tudoh agama. Akidah dijaga tu. Tempat kita nyoe mohon sesuatu itu kepada Allah, tidak ada selain daripada Allah. Meumeunang ini ke ureueng silon. Dina ureueng silon, ureueng ka teupeungaruh daripada apa kheun kemajuan teknologi ureueng nyoe. Hana teupeue droe, makin jiôh droe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ini hati-hati, ya, leubeh-leubeh para pemuda. Bèk watèe teudeungoe bak gob teuntang nyoe meunan. Kon. Meunyoe hana patéh haba lôn, neuglôh. Meunyoe teukeudi jeuet han keunong peungeut droeneuh, han. Neujak bak lôn, lôn tamah tiga teuk, insya Allah. Kok jai ka bangsa geutanyoe kai peungeut, uroe nyoe kai peungeut keupada 10 goe dak, meuntang keunong peungeut, na peugah bangai. Nyan bangai meutugoe meuculok cok lam tamah. Tapi ayah, ngadau kembali pada haba geutanyoe. Tapi geucok di lakoe-lakoe. Ya, boh. Kon bèk lé tanyoe bak droeneuh. Beureuk na nyoe. Tuku beureuk. Kon kaba lam dakwah na geupeugah, Abu geutanyoe bak peurumoh geuh lam samba, beureuk na keudroe. Bunoe na neubeureuk leubeh moh. Na neubloe. Neubloe na. Bèk jak pesantren bak ulôn deungon Abu, hai deh Abu. Meunyoe memang lagèe nyan Abu, neumita jaréng, ya, neumita jaréng, neusijeue lé kilo-kilo di rumoh, di jeuet di dalam. Ataupun di jam belakang, dijeue lah kilo-kilo ureueng belakang, di jeuet. Tapi lôn peugah bak droeneuh umi, kan bèk neutes. Memang ureueng lagèe nyan bèk neutes bak lakoe. Meunyoe pih cit teudarat, jak tes dijeue kilo, ka keuh droeneuh pajoh kilo. Hana jarak. Sabab hai tem lom, até nyoe kalau meukumat. Dikir peutuah ngon Allah, ibadat bèk tinggai. Oleh nyan bukan hanya ibadah yang maktubah, kan yang wajib lima watèe mantong, sunnah-sunnah di dalamnya pun kita kerjakan. Dan yang cara peutuah ngon Allah. Karena bukan kita sedang mencari ridhonya Allah. Dan jadi ridho Allah. Meunyoe Allah ka ridha, sayang, nyan trok bak minyeuk Honda, ulama Aceh jameun pernah tadeungoe. Habéh minyeuk Honda, Honda itu. Dan tadeungoe sejarah Abu Ibrahim Waila, Allahumma ghfir lahu. Honda ka meutrok-trok di likot inan tika teudong udeb-udeb lagèe nyan. Tapi lagèe nyan cok beliau, jak rangkak minyeuk, aneuk buta udeb, nyan keberkahan. Ilmu, kemuliaan, karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika geutanyoe ka memperoleh, yaitu keridhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, mencari ridha Allah. Karena pada ridha Allah teusom kasih sayang dan rahmatnya Allah. Yang kedua, carilah keridhaan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada apa? Di balik ridhanya Rasulullah itu tersimpan syafaat kepada umat. Syafaat Nabi. Dengan bumi sering peugah cerita nyoe. Tanyoe di Aceh dan leubeh-leubeh meunyoe di Kabupaten Pidie, ya. Nyan sigoe meudan neujak nyoe na saudara peugöt maulid di Pidie. Pernah saboh teumpat dihias jalan, jalan nyoe sikilo, sikilo. Dari phôn tamong gerbang pertama dihias jalannya, dipakai pernak-pernik ngon lampu. Lôn tanyong bak panitia. Le habéh péng kira-kira tapeugah lagèe nyoe? Hana. Berarti keu pernak-pernik mantong untuk hias jalan 40 juta. Untuk hias jalan 40 juta. Bèk lé kira, nyang keu khanduri bèk lé kira, nyang Pidie. Alhamdulillah, di Aceh Utara ka mulai nyoe. Ha, peugah pernak-pernik ka mulai. Nyoe kon han geuitong lé Allah. Bék jeuet neusumbang, neupeugét keumewahan, keumeugahan untuk meuriah acara penyambutan hari lahé Nabi. Insya Allah, meutuah, singoh neukalon, apapun yang kita korbankan hari ini. Memang watée tabandéng, gob, gob. Kon cuma sekedar harta, pikiran dan tenaga. Gob nyawöng, nyawöng rela teusu ureuëng syiek lôn. Kejadian di Perancis. Ya, ini perlu kita himbau supaya mangat na kekuatan iman untuk lebih mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita nanti membutuhkan beliau. Kita nyoe harapkan akan meureumpok syafaat. Makanya, meutuah, berkorbanlah semasih kita nyoe masih diberikan kesempatan oleh Allah yang nantinya, meutuah, apapun yang kita korbankan nantinya akan didong, disaksi di hadapan Allah dan di hadapan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar amat, bantu lagu. Saboh kejadian yang tidak terduga. Itu ada satu perusahaan, perusahaan ata kafé, ya. Pabrik ata kafé, ya. Kebetulan yang kerja di dalam pabrik nyan, dua droe aneuk muda ureuëng Islam. Adik abang lom, dua droe. Watée tamong perayaan 12 Rabiul Awal, itu di daerah, peukheun Turki, peue lom gabot di Maroko, nyan negara-negara Islam seperti Lebanon, dihias jalan, jalan dihias sepanjang kota. Sepanjang kota dihias lampu ijo muléh ni, lampu ijo muléh ubé raya. Muhammad, ubé raya ijo muléh sepanjang jalan. Nyan tu peugah bak gob. Rupanya kafé bunoe, kafé nyang po perusahaan nyan beungéh. Peue peugah? Putra nyang hebat hai Muhammad nyan putra. Takalon setiap 657 thon na pergantian antara satu nabi kepada nabi yang lain. Na meugantoe nabi. Nabi Adam meugantoe, Nabi Idris meugantoe, Nuh gantoe, Hud gantoe, Saleh gantoe, Ibrahim, Musa, semuanya ganti. Kenapa gilirannya Muhammad itu kenapa tidak diganti? Ipike lé kafé, ipike lé kafé ka. Nabi nyan lagée keusi, kadang ka hana galak lé geugantoe. Ipike lé jih. Jadi, beupék-pék lam keudè. Oh, apa hebatnya Muhammad? Rupanya aneuk muda nyang dua droe nyang keureuja bak jih nyan hai teurimong. Nyang dikalon iman gob keu Nabi. Ha, kita nyoe baru nyoe etikat tenaga, harta dan pikiran kita sumbang, kita korbankan untuk Nabi. Gob nyawöng. Imupakat dua hai. Ka meugoe-goe toke tanyoe sabe jihina-hina Nabi Muhammad. Ikheun bak adoe, teungoh ka asah peudeueng ka bak keunoe. Diasah peudeueng tajam minggu. Inoe isoe minggu. Watée buka keudè, ipeuduek. Iyup rah. Ka. Teungoh jihina-hina Nabi geutanyoe minggu. Peue nyang teusut lam dagu keuh? Peue Muhammad nyang ka hebat that? Apa nyang tapeugah perayaan, taperingati nyang lagée nyoe rupa? Apa hebatnya Muhammad? Ibeudôh abang nyoe ibeudôh. Tapi, bisa tidak kalau tidak menghina Nabi kami? Pertama ka hebat that Nabi kah? Mikah meudang nyang umat pakai di kerja kapulan boleh. Ikheun lé abang jih, memang kamoe kerja bak droe nyan beutôi, kamoe paleueng gaji bak droe nyan beutôi, tapi tidak punya hak anda menghina Nabi yang kami cintai. Meutamah ikarak lé toke. Buka ka peugah that peue nyang ka leubeh dari Muhammad. Muhammad nyan ka tukang kawén, inong han jeuet saboh. Hai, di nolé. Igoda teuh bak adoe, ijok peudeueng teungku, imat bak teungku bajée, jitubôk pruet toke jih nyan beutubi-tubi. Sampai beukah pruet, iculok jaroe u dalam, itarek atau pruet keuluwa. Detik bersimbah darah mati. Ikheun lé abang, kheun bak adoe, "Adoe, ka kupeudeungoe, ka kupeudeungoe ureueng nyang peusakét até lôn, kupeudeungoe. Adoe, kaba lôn dak peunong tadi." Ikheun lé adoe, "Abang, bèk jak deungoe jeuet. Lôn rhot di, icok peudeueng, idek-dek kafé nyan leubeh peugah keu tumpôk." Ka, ikheun bak adoe, "Kujak, ka dua-dua laju. Ajak lé. Nyan ka hukuman gantung, ka pasti hukuman gantung." Ha, gob rela nyawöng bak bela Nabi. Trok gantung polisi tu, bajée bersimbah darah. Ipeugah bak polisi, "Pak, tahan kami. Putra lé peugah darah-darah, ka kupoh toke." Toke nyan jai that isumbang keu gereja-gereja nyang ureueng taruna marah. Ha, beungéh polisi. Beungéh polisi. "Oh, berarti ka poh, kalian membunuh bos besar." Nyoe. Mereka kan tidak tahu alasan pembunuhan itu apa, kan? Bunyi dah polisi, teubiet lam kota polisi laén, inong po. Ikheun lé komisaris, bèk lé po. Bèk lé po. Cit tanyong lé, peue sabab sampai po. Peugah lé adik jih. Karena brat lewat nyang hina Nabi Muhammad. Bagi kami, Nabi itu dibanding dengan nyawa kami tidak seberapa. Meunyoe seandainya kamoe na nyawa 10, bah 10 kamoe peuduek untuk membela kemuliaan Nabi Muhammad. Jangan main-main dengan kami, kheun. Ikheun lé komisaris. Bèk lé tanyong, bèk tumpuk lé nyoe. Kiban jih, peuteumong dalam di budaya, bèk lé tanyong. Memang hukuman gantung. Apa yang terjadi ketika trok bak liang gantungan? Tersenyum keduanya seolah-olah Rasulullah melambaikan, "Ayo, ubah ya, budoh tu." Cikgu, harapan geutanyoe bunoe mi dua. Nabi geutanyoe mi memang secara syariat beutôi Nabi ka wafeuet. Tapi ka wafeuet lagèe maté geutanyoe. Hai deh, Nabi deungon keumuliaan geustirahat. Dia dah bulu. Alhamdulillah, barakallahu fima ataita, ya. Bersyukur kepada Allah, sumbangan